Wel, dyma ni erbyn hyn wedi cyrraedd Pencampwriaeth arall a'r Bridiau Cynhenid sydd â ni fan hyn. A Gethin Lloyd yn gwmni o Sir Gar, siwr wyt ti Gethin? Ie, wy'n iawn, diolch yn fawr i di. Nawr, i ni mynd ôl spel i ddyddiau fferm ffactor gyda'n gilydd. I ddyddiau fferm ffactor, ie. Pan o'n ti'n gystadleuydd, ond wyt ti'n arddangoswr yma yn y ffair yn gyson erbyn hyn ar Sioe Haf? Oedden, dim gymaint ar y Sioe Haf nawr, wedi gwpla ar hwnnw, ond ffair ia, hon yw'r siow yn y marn ni. Mwynhau hon, mae pawb yn falch i weld i gilydd a rhywbeth cyn bod y dolyg yn dod dy fe. Yn union. A mae lot o wyn da chi ma yn y ffair eleni. A wedi cael llwyddiant fi'n clywed. Ni wedi gwneud sioe dda iawn yn ni. Bles dros ben. Da iawn. Llongyfarchiadau mowr iawn i chi Gethin. Ac fi'n gwybod bod yna dîm da gyda ti'n helpu fyna. Maen nhw'n gofal a defed tra bod ti'n dod ata i fan hyn nawr i wylio'r Pencampwriaeth yma. A'r Pencampwriaeth y Bridiau Cynhenid. A mae mor bwysig bod rhain yn cael y sylw a'r llwyfan yma yn y ffair. Wel, mewn ffordd mae'r rhain mwy bwysig na'r cyfyndirol, achos hon yw'r fam i groesi. A fi bersonol yn gweld rhain yn dod mwy poblogaidd to, achos pris dwysfwyd a pethau fel a pris fertiliser, mae rhaid bod yr anifel yn cael ei diwhau off porfa. Mae mor bwysig fel wedi ysdifo'r prysiau cynyddol a'r pwysau cynyddol sydd arno ni, a hefyd gofynion y farchnad, mae pobl eisiau cigo sydd yn blasu dda o'n sawdd da, rhywbeth sy'n coginio dda. A mi wyt ti'n cael hynny gyda'r Bridiau Cynhenid, mae dim dwywaith amdani. Odi, mae'r bif yr un beth ar ôl. Hynna gyd yw'r creadur, gwell yw'r blas. Ac i ni'n gweld y beirniad Stuart Clatworthy o Wlad yr Haf a Greg Wallace, maen nhw wedi cael deuddydd bisi iawn, Gethin. Odi, mae siow werth i gweld. Mae'r safon yn anhygol, rhynt y da a'r defed trwy'r cwbl. A rhif 169 efe, dwi'n meddwl sydd wedi mynd â hi. Sef Bob, dyma enw fe, Bob Ifan Phillips yn arwen. David Plested. O Rhydychen, dwi'n meddwl mae'r anifel yma'n dod ac yn fystych pert ofnadw, fystych smart yn dweud. Mae'n fystych smart, mae siap dechrau'n iddo fe. Mae nhw wedi gwneud i barnlan yn gyflym iawn fan hyn. Mae hwnna'n neud o'n smart, i do'n pert yn dweud. Mae cig dechrau'n yn y man iawn a bob beth. Ond mae'r anerfyrgon a ni'n bert ofnadw yn y marn ni. Mae werth i'w gweld. Mae'r lliw yn dal dy sylw i ddechrau, wrth gwrs yn dweud. Ond enillodd i ddosbarth prif, dosbarth newydd yma yn y ffair i'r Byrgor. Enillodd i ddosbarth da fan hyn bore ddo, yn dwi fe? Do, mae'r Byrgor yn dod yn boblogaidd iawn ar hyn o bryd. Mae nhw'n dod... Mae mwy o bobl yn ei defnyddio nhw de. Achos mae'n dawel, mae'n leithog. A hefyd mae'n gallu cynhyrchu gwartheg o safon pan ti'n croesi nhw, pan nhw'n gallu cynhyrchu lloi siapus i ti'n di nhw. Odi, mae'n croesi gyda pob beth, mae'n fywch galed a mae'n haws i edrych ar ei ôl a mae'n edrych ar ôl ei hunan. Heffer Tim Bodley yw honna, ac Glebdale Primrose. Ac aros i ni nawr i weld pwy eith ar gilwobr yn y Pencampwriaeth yma i'r Bridiau Cynhenid. Y native breeds, fel maen nhw'n cael ei galw. Le ti'n meddwl mae'n mynd, Gethin? Fi'n bersonol, bydden ni'n mynd am y Byrgon nawr nhw, ond mae siap teidir yr Angus yna, rong do. Ond mae'n adigwydd digon aml. 171 sydd wedi mynd â hi? Ie, maen nhw wedi mynd am par mewn ffordd yn nhw par yr un siap, ynddo fe? Ydyn, maen nhw. A braf fel y dorf yma o hyd ac yn sylweddoli pa mor bwysig yw'r Bridiau Cynhenid yma ac yn heiddi llwyfan yn y ffair ei. A Gethin, diolch o galon i ti am dy gwmni. Iawn i ti, diolch i chi.